Nyob zoo na, tug txiv neej Hmoob uas nyob rau hauv TikTok na, kuv nyob kuv vaj kuv tsev kuv tsis tau thab koj na. Koj hais tias kuv nim pluag pluag es kuv nim txhawb tsis tau, tsav tsis tau, kuv mus tham hluas nraug es Em chưa 18. Kuv tus txiv nim hais koj twb tsis, kuv twb nim tsis thov, kuv hais li ntawd, kuv hais rau koj na, kuv nyob kuv vaj kuv tsev, kuv tsis noj koj nkaub tuav koj npe rhaub dej hlab koj plaub qaum hle. Cas koj niaj hnub niaj hmo muab kuv tsaws rau hauv TikTok ua zoo me ntsis os. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Kuv tsis tau nrog koj muaj kev chawj kev chim kev plaub kev ntug qhov twg na, yog koj xav nrhiav teeb meem rau kuv ces yeej meem nrhiav na, muaj peev xwm yeej meem tawm los hais nrog kuv na. Kuv tsis tau niaj hnub tshuab qeej ntaus ntsuas thov kom koj tuaj hais kuv tuaj qhuab ntuas kuv na. Đéo, đéo và đéo. Ok, xong. Koj khav npaum li ko koj nplua nuj tshaj thiab koj tus poj niam tsim txiaj tshaj li los? Cas tsis paub tsam muaj ib hnub twg koj tus poj niam ho tseem yog tus phem tshaj thiab muab koj tsim tshaj los twb tseem tsis tau paub lawm, tes yog koj yog tus uas tseem muab koj tus poj niam tsim tshaj twb tsis tau paub na. Kuv niam kuv txiv pluag pluag thiab lawv txhawb tsis tau kuv, kuv pluag pluag kuv txhawb tsis tau kuv tus txiv thiab. Kuv ces kuv yeej liam mas. Tab sis kuv zaj video no ces kuv tsis tau tso cai los rau ntawm kuv los rau tso qhov twg na, tsuas kuv tus txiv tib leeg haj kuai, tab sis twm nyiaj tawm tag no kuv yeej tseem yuav tshawb nrhiav na. Ua zoo os, tus tib neeg twg xav thab nrog kuv na yeej meem kwv thab mas, kuv yeej tseem yuav tshawb nrhiav saib cov tib neeg uas muab los kuv zaj video no coj mus tso, coj los rhuav kuv lub neej, coj los rhuav kuv tus kheej no na. Nej tsis tsim txiaj nej kuj nyob nej, kuv tsis tsim txiaj kuv kuj nyob kuv, kuv tshuab qeej ntaus ntsuas kom nej tuaj hais kuv los, thov kom nej tuaj muab kuv da los. Kuv neej kuv tsav niaj hnub kom thov kom nej da los, los yog tias muaj leej twg xa hlo tuaj rau nej es ntiav hlo ib pob nyiaj rau kom nej da kuv, nej niaj hnub muab kuv da muab kuv hais li ub li no. Tsis ua cas li os, kuv ces liam los kuv yeej liam, kuv yeej tsis ua cas os. Tab sis tus txiv neej Hmoob uas koj hais kuv tias kuv mas siab phem tshaj siab nyoos tshaj, tsis tsim nyog yuav lawm tsim nyog nrauj, nrauj los kuv tsis ua cas. Poj niam no ntiaj teb no poj niam yeej poj nrauj coob, yog nrauj los yeej coob os. Tsuas yog koj tias koj zoo zoo no ces los los mas es koj niaj hnub muab kuv cem li ub li no. Koj cem kuv no koj tias koj ntse ntse koj tsis tsim txiaj no. Koj txawm cem kuv tag koj nplua hlo nuj ib pob tuaj koj nim tsim txiaj hlo ib pob los. Kuv niam kuv txiv niaj hnub tshuab qeej ntaus ntsuas, kuv niaj hnub tshuab qeej ntaus ntsuas thov koj tuaj qhuab tuaj qhia tuaj hais kuv los. Tsis khi tias kiag koj tus ntxhais hov tes koj xya tawm plaws koj niag qau los koj puas yuav tseem qhuab tau mus ua neej na? Hmoob ruam, Hmoob ruam, Hmoob ruam, cas nej yuav ruam luaj li os? Tsam koj liam ces nyob koj tus ntxhais koj tus tub yeej liam raws nraim koj thiab xwb na. Ua cas koj muaj cai los qhuab ntuas kuv na? Kuv niam kuv txiv qhuab ntuas kuv xwb tsis tau los? Es lawv muaj cai lawm kuv niam kuv txiv thov kom koj tuaj qhuab ntuas tuaj qhia kuv no los? Kuv hais rau koj na, ua zoo zoo os, kuv tsis tau muaj plaub muaj ntug nrog nej na. Cov neeg uas nyob rau TikTok na muab kuv zaj video nyiag coj mus tso YouTube, muab coj mus tham dab neeg, muab coj mus hais li ub no na. Hnub twg kuv yeej tshawb nrhiav tau mas kuv yeej tsis tseg na, kuv yeej paub cov tib neeg tso no thiab tab sis kuv tseem tshawb tsis tau qhov tseeb xwb os. Txhob cia kom kuv tshawb tau tias tus twg yog tus muab nyiaj txiag coj ntiav rau nej tso na. Nej xav hais ces teb tuaj rau kuv, tus txiv neej Hmoob dev no na, saib nws yuav dev tshaj kuv thiab nws thiaj paub qhuab ntuas luaj. Cas kuv yuav rhuav.